Goodemorjes, Läwenswota Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit et soo sea, die hia vondoag zemorjes to seenen. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen doonen, dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen met junt toop opp disen Wajch Gott lowen un priesen vondoag aum Sindach zemorjes. Ekj well jlikj ieescht aunfangen met de Bekauntmoakunk. Daut ieeschte hab ekj twee Bekauntmoakungen fa aule Jugendliche. Ieeschtens well ekj junt denkjen hoolen, daut vondoag Klock 6 sowes hia bie Läwenswota Kjoakj best du enjelot rut to komen toom Carnival Theme Night. Un soo, wan du tweschen 13 un 25 Joa best, dan lod wie die en rut to komen. Brinj diene Frind met, doa woat eene goode Tiet sennen von Jemeenschoft buen sennen, doa woaren Games sennen, doa woat Unkas sennen, waut du kaust kjeepen, soo vejät nich Jelt met to brinjen. Un soo wada, daut es vondoag Klock 6 sowes bat Klock 9 sowes hia bie Läwenswota Kjoakj. Un dan de tweede Bekauntmoakunk es, daut nu Medwäakj woat Jugend wada fresch aunfangen hia bie Läwenswota Kjoakj. Soo daut es Klock 7 sowes, uk fa aule Jugendliche tweschen 13 un 25 Joa. Un soo, daut es Unkas, daut es Snack, daut es eene Tiet von Jemeenschoft, von Aunbädunk, eene goode Bootschoft han. Soo komt wada rut, Medwäakj, Klock 7 sowes. Näakjsten Sindach, August dän 7., haulf 10 zemorjes hia bie Läwenswota Kjoakj, woa wie die noch eene Jeläajenheit jäwen toom Poat aunnämen aun de Vision-Klauss. Du frajchst die veleicht, waut es de Vision-Klauss? De Vision-Klauss es fa aule, waut wellen jlikj mea Information to haben von Läwenswota aus eene Kjoakj, waut wie jleewen doonen un woo wie schaufen doonen. De Vision-Klauss es uk fa soone, waut wellen jlikj een Methalpa to woaren en Läwenswota Kjoakj. Un de Vision-Klauss es uk fa soone, waut wellen jlikj een Jlied to woaren en Läwenswota. Soo, wan die eent von dise dree Dinja interessieren, dan frei wie, daut du no dän Information-Desch gonen deist, toom die doa oppschriewen fa Vision-Klauss, nu August dän 7. Wan du die hast jeplont, en Korten to befrieen, dan well ekj die Moot toospräakjen, sign die opp fa de Premarital Klaussen. De Premarital Klaussen, dee woaren fa 8 Wäakj aungonen. Daut sent Klaussen, waut die reed moaken doonen, die un dien Partner fa daut befriede Läwen. Soo, wan die daut wudd interessieren, daut eent von onse Prädjasch junt wudd toop truen aun dän Dach von june Kjast, dan es daut Velangen, daut du dise Premarital Klaussen derchnämen deist. Wan die daut wudd interessieren, du kaust veleicht no dän Information-Desch gonen, toom die doa oppschriewen fa Premarital Klaussen. En September plonen wie een Tauffast to haben hia bie Läwenswota Kjoakj. Diene Jeläajenheit, om die taufen to loten. Hia bie Läwenswota saj wie jleewen, taufen un dan wausen. Soo, wan du Gloowen hast aun Jesus Christus, oba du hast die noch nich loten taufen, dit es diene Jeläajenheit, om daut to doonen. Wie freien ons, wan du no dän Information-Desch gonen deist, om die doa oppschriewen fa Tauffast. Wan du hia nie best, hia bie Läwenswota Kjoakj, ieeschtens well ekj die welkom heeten. Moak die hia gaunz tus. Un tweedens well ekj die weeten loten, wie haben een Jeschenkj reed jemoakt fa die un uk fa diene gaunze Famielje. Un soo no dän Gottesdeenst, wan du no dän Information-Desch gonen deist, dan woaren see die een Jeschenkj jäwen, gaunz omsonst. Welkom hia. Un dan toolatst well ekj junt jlikj aula denkjen to hoolen, daut opp dän Wajch rut, no dän Gottesdeenst, aun jieda Sied doa sent onse Opfadoosen. Diene Jeläajenheit, halpen met jäwen. Met däm daut du jäwen deist, halpt daut, daut de Lichta aunbliewen doonen en daut Jebied, daut halpt Missionorganisationen, dise gaunze Omjäwunk to unjastetten, un daut halpt Gott sien Rikj to buen rom de gaunze Welt. Soo ekj well die bloos Dankscheen sajen fa soo friewellich jäwen. Mucht Gott die rikjlich säajnen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en de Tiet von Aunbädunk nengonen. Daut es fein hia toop, aula toop en Gott sien Hus to sennen, woa wie nich vejäten, waut Gott fa ons jedonen haft, un denkj doa aun lowen un priesen vondoag zemorjes aula toop. Ekj haud mol een Hoat, daut wia doot en de Sind, jebungen em Diestren, een kloofloosa Sklow. Dan langt Himmel vom Kjriez no miene Seel. Hal veluar Krauft un must mie loten gonen. Ekj woa nich vejäten kjennen, woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot en de Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. Een Jefangna en Kjäden von Sind, jehoolen wäajen de Schult, dee ekj nich kunn betolen. Un dan ut daut oba niemols vejäten kjenn. Ekj wia doot en de Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. En no 10.000 Joa rom Gottes Troon, ekj sinj doa noch eemol un wada onen Enj. Daut Leet en mien Hoat woa fa emma ekj sinj, ekj woa nich vejäten kjennen. En no 10.000 Joa rom Gottes Troon, ekj sinj doa noch eemol un wada onen Enj. Daut Leet en mien Hoat woa fa emma ekj sinj, ekj woa nich vejäten, woa nich vejäten kjennen. Woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot en de Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. Ekj woa nich vejäten kjennen. Woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot en de Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. Well wie Gott ne Haundklautsch jäwen, wäajen hee läft. Un wäajen hee läft, hab wie daut Läwen, waut wie kjennen vondoag haben. Well wie daut nich vejäten. See daut Grauf, wua hee lach, see dän Steen wajchjerollt, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. See de Henj, see de Feet, feel de Wunden un jleew, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. Oh, Jesus läft. Hee läft. De Krauft, dee hia doot. Hee es heilich fa emma. Amen. Jesus läft. Jieda Kjäden brinjt frie, jieda frie Krauft to seenen. Hee deit Wunda, hee deit Wunda, Jesus läft. Nemm de Frieheit, nemm de Leew, kaust du siene Jinja foljen. Hee es hia, hee es hia, jo, hee läft. Hee läft, de Krauft, dee hia doot. Hee es heilich fa emma. Amen. Jesus, hee läft, de Krauft, dee hia doot. Hee es heilich fa emma. Amen. Jesus läft. Jesus läft. Du neemst onse Schult, leetst dee en daut Grauf, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woat emma goot, Doot auleen, daut es foadich, daut es foadich. Du deist ons Schult, woascht seenen daut Doot, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woat fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es foadich, daut es foadich. Hee läft, de Krauft, dee hee oppbrocht. Hee es harlich fa emma. Jo, Jesus, hee läft, de Krauft, dee hee oppbrocht. Hee es harlich fa emma. Jo, Jesus läft. Jo, Jesus läft. Gaunz derch miene Läwenstiet jinkj diene Truheit doa besied mie. No stoakje Storms kaum Ru em Hoat. En jieda Omstaunt, wua ekj dan krakjt sto, ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Halp mien Hoat denkjen, wan ekj schwak sie. Angst kaun komen, doch Angst woat gonen. Du leitst mien Hoat, jefst mie dän Sieg. Du best de Krauft un woascht uk emma bliewen. Ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. See daut Kjriez, daut ladje Grauf, de Tieekjens sent ontalboa. Ekj sie rein derch sien Bloot, bloos wäajen die, o Jesus. See daut Kjriez, daut ladje Grauf, de Tieekjens sent ontalboa. Ekj sie rein derch sien Bloot, bloos wäajen die, o Jesus. Oh. Ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen. Well wie Rum moaken disen Zemorjes, en dise Tiet, waut wie toop sent, en Eenichkjeit, un erkjanen daut, daut Jesus es de Kjennich, Gott, ons Kjennich. Well wie Tiet nämen, toom Rum moaken, daut hee woat ons wiesen, waut sell wie doonen en dise Tiet von Läwen, wua wie nu sent. Waut west du von ons? Waut west du von mie, Gott? Waut west du han? Saul ekj met de schwoare Entscheidunk doonen, waut doa ver mie es? Waut saul ekj doonen met dän Velust, waut ekj hab, entwäda en Famielje ooda Frintgrupp? Gott, waut saul ekj doonen? Jeff mie de Wieed, jeff mie de Krauft, jeff mie de Weisheit. Onen die un diene Leidunk sent wie aum Enj met daut Läwen, waut du fa ons west. Halp ons aun die to hoolen. Halp ons aun die to hoolen. Un nie nich to vejäten, daut du, von die kjemt ons Läwen, de Krauft, waut wie kjennen haben. Hia laj ekj daut aula han, jieda Läajes un Twiewel, ekj jeff mie nu gaunz han. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. En jieda Poat von ons Läwen jeff wie die Rum, Gott, toom doonen waut du sitst aus daut Baste to doonen. Wie jäwen daut to die. Hia laj ekj daut aula han, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jeff mie nu gaunz han. Ekj jeff mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jeff mie nu gaunz han. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Religion, bräakj aule Wenj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, dien Wajch es bäta. Schedda de Ieed von miene Tradition, bräakj aule Wenj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, dien Wajch es bäta. Schedda de Ieed von miene Tradition, bräakj aule Wenj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, dien Wajch es bäta. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Hia laj ekj daut aula han, du best aules waut ekj well. Ekj jäw mie nu gaunz han, ekj jäw mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, du best aules waut ekj well. Ekj jäw mie nu gaunz han, ekj jäw mie nu gaunz han. Gott sien Wuat sajcht ons, daut wie sellen Gloowen han, even wan wie daut uk nich seenen, soo aus wan daut aul doa es. Un wie sinjen hia en Salida, wie sinjen aun daut, daut Jesus moakt ons frie, wie sinjen daut dise Tieekjens, waut doa en ons Läwen passieren, un wie sinjen daut hee läft. Un oba wie sent eenjemol en eene Städ, wua wie daut nich feelen kjennen. Wie kjennen dan jrods daut nich seenen. Un wie wellen oba dän Gloowen han, daut daut es, even wan wie daut dan jrods nich seenen kjennen, wäajen Gott siene Krauft, dee es doa. Wie weeten daut, de Gloowen es doa. Un hee haft daut eemol jedonen un hee woat daut wada doonen. Amen. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes, Kjoakj. Welkom hia, aul jie waut ons online sent, ooda hia soo enne Kjoakj, bloos goot daut jie vondoag sent to Kjoakj jekomen. Hey, bloos eemol denkjen halpen de Jugend, daut vondoag sowes es hia een Theme Night fa de Jugend. Jie hauden een Break äwa de Sommatiet un daut woat uk aun de Medwäakj wada aunfangen, daut hia soo fa junt aun de Medwäakj woat een Jugend-Event doa sennen. Un oba Jugend, ekj weet nich, aus jie doa han äwa jedocht, oba daut es de näakjste Generation von Leidasch fa onse Omjäwunk, fa ons Launt un fa de näakjste, de Leidasch fa onse Famieljes, even hia enne Kjoakj un en onse Omjäwunk. Un wie wellen daut, daut de näakjste Generation, de näakjste Leidasch, dee sellen bloos een bät bäta sennen aus waut wie sent, nich soo? Un soo, ekj jleew, daut es wichtich, daut wie doaraun denkjen un daut wie de Jugend-Event daut soo plonen, daut wie goode Leidasch woaren moaken. Un ekj jleew, doa sent dree Dinja, doa sent 100, veleicht 1000, oba soo dree, waut doa soo rutstachen doonen, waut ekj jleew, waut jieda Jugendlicha velangen deit, ooda waut dän fälen deit. Un daut es, hee well sikj soo feelen, aus hee jehieet wua han. Hee well een belonging han. Hee well daut feelen, daut hee groot jeworden es un daut hee selfststendich woat. Un hee well sikj jeleeft feelen. Un wan mank daut aula noch Jesus kaun sennen, dan opp eemol woaren see reed woaren toom Leidasch sennen. Un soo aus Pastor John sajcht, toom de Boots opp de Ieed oppsaten un bloos mol gonen. Nich bloos aun de Sindachsmorjes, oba von Mondach bat Sindach gonen Leidasch sennen en onse Famieljes, en onse Jäajent. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, bät fa de Jugendleida. Wie haben hia en soone Kjoakj Jugendleida, un oba wan du een Jugendlicha en dien Hus hast, dan best du uk een Jugendlicha, een Jugendleida. Un soo, wie wellen fa onse Jugendleida bäden. Un ekj wudd sajen, vondoag sowes, wan du denkjen deist, hey, waut es vondoag bie de Kjoakj? Un dan felt die veleicht bie, de Jugend kjemt doa toop. Dan nemm bloos 2 Sekunden un häw de Jugendleida opp no Gott. Ooda aun de Meddwäakj veleicht foaren dee Jugendliche no de Kjoakj. Ooda du denkjst du bloos aun daut de Jugend kjemt vondoag wada toop. Dan bäd fa an. Because daut es wichtich, daut wie woaren kjennen aus Jugendleida, daut wie kjennen something doonen, waut auntrakjent fa de Jugend es, waut doa jewennen woat fa waut opp de Gauss aunjeboden woat. Daut mott hia en soo väl goot sennen, daut Drugs un Alkohol un Sex opp de Gauss, daut daut woat jewennen un see woaren wellen hia soo hankomen. Un soo, ekj jleew, daut es bloos wichtich, daut wie fa onse Jugendleida woaren bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa ons loten Jugend leiden. Daut wie kjennen de näakjste Generation Leida lieren. Un ekj froag bloos fa jieda Jugendleida, waut hia soo es. Dee hia enne Kjoakj, dee waut en äa Hus Jugend leiden doonen. Ekj froag bloos, daut du woascht met an sennen, daut du woascht an dise Weisheit un dise Krauft jäwen, an een Belonging to jäwen, an lieren selfststendich sennen, jeleeft to feelen. Un Gott, ekj bäd, daut see mank daut aula woaren die aunnämen, daut see woaren gaunz hanjejäft die nofoljen. En dienen Nomen bäd wie daut. Amen. Amen. Hey, Pastor John haft sikj reed jemoakt met eene kloare, praktische Bootschoft un wie sent reed toom horchen. So, Pastor John, here he is. Good morning. Freit mie, daut jie hia sent. Wie haben en de latste Tiet, hab ekj jerät aun veakauntje Jnod. Daut haft nu fief Kauntje von daut jejäft. Nu, vondoag hab wie eene Bootschoft bie, wiels eena von onse Rädna haud jecancelt, daut kunn nich moaken vondoag. Un soo nu woa ekj noch eene Bootschoft doabie doonen. Un wie haben jerät von Jnod fält un jerajchta Jnodjäwa. Un weet jie, wie haben dän Jnodjäwa. Wie haben Gott. Un hee es jerajcht, hee es sinnlos, hee es heilich, hee jeft ons Jnod. Ekj hab jerät aun Jnod fält un woakjenloosa Näma. Un wie haben doavon jerät, daut du kaust daut nich betolen, du kaust daut nich kjeepen, daut es een Jeschenkj von Gott. Ekj hab jerät von Jnod fält un jerajchta Schulttola. Un weet jie, wie haben dän Schulttola. Dit es really Gott sien jratstet Jnodenjeschenkj, waut wie jemols woaren kjrieen, daut Jesus haft onse Sind betolt. Väajen Sindach räd ekj aun Jnod fält un onjerajchta Schuldna. Un ekj säd junt doa, daut Jnod es mau dan Jnod, wan du een Sinda best. Un weet jie, wan du jerajcht best, du kaust daut auleen doonen, du brukst nich Gott, dan brukst du nich Jnod. Daut es een sea wichtjet Dinkj, daut wie daut vestonen, daut, wan ons Jnod fält, daut meent, daut wie brucken Gott. Un soo dise vea Bootschoften, kjenn wie sajen, haundlen sikj veleicht een bät aula rom daut Thema von Erleesunk ooda von jerajcht sennen ver Gott. Un vondoag well ekj een bät aula räden von ons Läwen. Weet jie, wie brucken Jnod uk en ons Läwen. Un soo, ekj hab dise Bootschoft jenant: Jnod fält un Leew jäwen. Un vondoag well wie een bät aula kjikjen no ons Läwen. Woo läw wie, soo to sajen, von Kjriez wieda? Ekj hab een Frint, un hee es veleicht de Frint, met wäm ekj daut mieeschte Mol räd von dit Thema. Un soo wie vetalen jieda Mol von dit. Soo, jo, hee jeft mie Frieheit, ekj kaun een bät von am vetalen. Ekj well nich dän Nomen jäwen, oba aus hee junk wia, dan hee deed waut dan, soo to sajen, Mood wia, waut aulemaun deed. Hee jinkj to Unjarecht, hee wort biejemeent, waut wie dan biejemeent nanen, dan wort jetauft, hee wort een Jliet enne Kjoakj un see befrieden sikj. Hauden äwa däm eene Famielje. Un fa väle Joa, hee deed sien gaunz Bastet, om sien christeljet Läwen läwen. Oba hee kjamft met, daut hee emma wada foll hee en Dinja nenn, waut hee nich wull. De Dinja, waut hee wull doonen, dee deed hee nich, dee, waut hee nich wull, dee deed hee. Un soo, daut wia een groota Kaumf en am. Hee säd, wan see daut Leet jesungen hauden, waut wie hia uk eenjemol sinjen, enjelsche Leet, like Amazing Grace. Doa es eene Lien bie, daut sajcht: "My chains are gone, I've been set free." Like, miene Kjäden sent wajch, ekj sie frie jemoakt. Un hee säd, wan see daut sung, dan sunk hee een bät stella. Wan hee kunn daut en sikj nich met Äwazeijunk sinjen, daut daut actually soo wia. Ooda daut hee daut jleewd, ooda aus hee wudd werkjlich wieedich sennen, hee haud, I mean, hee haud aules vesocht, waut hee kunn, soo to sajen. Hee haud weens aul dreemol derch de gaunze Bibel jeläst. Hee wia aul tweemol ooda twee Semesters ooda twee, soo jesajcht, Joa enne Bibelschool jewast. See wieren to eene Tiet een Diakonleeda enne Kjoakj. Hee wia een Jesankleida enne Kjoakj fa mearere Joa. Hee wia een Sindachschoolliera fa beides Groot un Kjinja. Väle veschiedne Hinsichten wia hee involved ooda vewekjelt met de Kjoakj. Oba doa kjeem een Dach en sien Läwen, wua hee met Gott vetald un Gott säd: "Weetst uk waut, ekj sie derch. Like, dit moakt goanich Senn, ekj hab niemols Fräd en mie, ekj weet goanich, daut irjent waut toorieekjt, waut ekj doo. Ekj hab aulahaunt vesocht to doonen un emma wada faul ekj en kjliene Dinja nenn, ooda en Dinja, waut ekj nich well, aul soone Dinja staut." Un soo hee sajcht to Gott en dit Jebäd: "Weetst, ekj sie derch, ekj schmiet mien christeljet Läwen wajch, like, nu sent wie derch." Oba ver hee opphieet met Gott räden, dan sajcht hee daut, dan säd hee mie, daut hee haud noch siene Henj oppjehäft, howen un haud jesajcht: "Buta du hast waut fa mie." Un doa wia kjeen Blitz, kjeene lude Stemm, kjeen Dachlicht. Oba sien Läwen wia omjeendat von dän Moment. Opp eemol funk hee Fräd en daut christelje Läwen, de Bibel läsen muak mea Senn fa am. Hee funk aun to vestonen, waut daut meent, wan wie en Christus sent, un daut onse Sinden sent vejäft en Christus. Un soo sien Läwen es aundasch jewast von dän Moment wieda. Un hee es eent von dee Frind, waut ekj hab, met wäm ekj, jleew ekj, daut deepste von dit Thema vetalen kaun. Un soo Gott veendat sien Läwen, oba hee kjeem bat Enj von sien Strank, soo to sajen. Un soo ekj well dit Bilt vondoag brucken, en de väaje vea Bootschoften, kjenn wie sajen, ekj hab jerät von hia opp dit Enj, wua wie komen no daut Kjriez Jesu Christi, wie erkjanen daut, daut wie sent Sinda, un wie nämen Jesus aun, wie nämen sien Doot, sien Bejrafnis, siene Auferstehung aun. Un de Schreft lieet ons, daut Gott jeft ons een nieet Läwen met Jesus. Un soo nu sent wie aun dit Sied Kjriez. Un nu läw wie hia, oba hia es ons Kaumf. Un weet jie, wie haben nu aul 30, 40 Joa fa Jesus jeläft. Wie sent noch lang nich vollkomen. Wie kjamfen met aulahaunt Dinja. Un opp eemol woa wie mootloos. Un soo vondoag woa wie een bät aun dit denkjen, weet jie, Gott jeft ons some Jebote. Ekj well junt een poa Stekj von dee wiesen vondoag. Oba Gott jeft ons some Jebote, waut onmäajlich sent fa ons Menschen to hoolen. Un ekj jleew eenjemol, daut es Gott sien Punkt fa ons, daut hee well han, wie sellen erkjanen, daut wie moaken daut nich selfst. Because soo lang aus du daut selfst moakst, wuarom wurscht Jesus ever aunnämen? Du brukst am goanich. Du moakst die daut selfst. Un soo Gott well han, soogoa met daut ooltestamentliche Jesaz kjenn wie sajen, daut Gott well han, daut Volkj saul daut erkjanen, daut see wieren Sinda un fäld een Erleesa. Un soo wan wie nich daut gaunze Bilt vestonen, woo daut schauft, dan woa wie mootloos. Un soo aus mien Frint, veleicht best du doa. Un du best uk aul aum Enj von dien Strank, soo to sajen. Du hast veleicht uk aul soo jedocht, ekj wudd mol aul waut jlikjen, een Growen to haben. Weet jie, ekj haud mie soo sea väajenomen, daut ekj wudd nich mea miene Fru utschrieen. Un haud nu uk aul fa 2 Moonat jeschauft un wie hauden een scheenet Läwen. Oba jistren deed dee soont, waut mie soo beesad. Un dan fuaren dee wada. Un ekj schneed dee dol gaunz to fiene Bieta. Un ekj haud mie soo väajenomen, ekj wudd nich mea to miene Kjinja schrieen. Oba dise Wäakj een Dach kjeem dee met blootje Feet nenn, ekj haud groz Flua jewoschen un dee kjeem doa wada äwa de Flua. Un dan kunn ekj mie nich hoolen. Un ekj schreech dee soo sea ut. Ekj haud mie soo sea väajenomen, ekj wudd nich mea Pornografie kjikjen. Oba väaje Wäakj, opp eemol, wia ekj doa wada nenjeroden. Un ekj haud mie soo sea väajenomen. Un doo du dän Sauz fa die foadich moaken. Waut hast du die väajenomen? Ooda waut hast du soo kloa, waut du nich mea wurscht doonen? Oba nu hast du daut uk wada jedonen. Un ekj docht, ekj wia een Christ. Ekj docht, ekj haud nu aul een bät jelieet von wäa ekj en Christus sie, en Gott siene Jnod un soo wieda. Un nu es et wada, nu es et soo to sajen wada aules vebrukt. Ekj meen, wäa von ons es nich doa jewast? Un weet jie, daut es ons Kaumf hia opp dise Ieed foaken, un wan wie nich vestonen kjennen, woo daut gaunze Dinkj schauft, de Apostel Paulus en Reema 7, nu, Schreftutlaja lajen een bät veschieden ut, oba Paulus, hee schrift, hee sajcht, daut Goode, waut ekj well doonen, daut doo ekj nich, daut Schlajchte, waut ekj nich well doonen, daut doo ekj. Un dan kjemt hee bie eene Froag un dan sajcht hee: Wäa woat mie, elendjet Wrack, von dis doodja Kjarpa raden? Un ekj jleew, daut es eene Froag. Veleicht hast du dee Froag. De Dinja, waut du deist, weetst du, sent oajch. Un du hast die soo sea väajenomen, du hast aul soo sea jebät, un veleicht hast aul een poa Frind jefroacht, daut see wudden fa die bäden, daut du doa nich mea wurscht nenjeroden. Oba dise Wäakj, opp eemol foll de Tun doch wada dol. Un dan opp eemol dan komen wie bat doa, soo aus mien Frint, un sajcht: Weetst du waut, Gott, ekj sie derch met die, buta du hast waut fa mie. Daut es een bät waut Paulus sajcht. Like, wäa woat mie, elendjet Wrack, noch jemols raden von dit jaumalje Läwen hia, dis Kjarpa von Doot? En Matäus 5, Varsch 48 sajcht et: Oba jie motten. Oba jie motten jieda Dach Bibel läsen. Oba jie motten weens eemol de Wäakj fausten. Oba jie motten jieda Sindach aun de Kjoakj sennen. Ooda jie motten mol gaunz aundasch aunfangen to läwen. Ooda jie motten mol aunfangen met wäm von Jesus to vetalen. Ooda jie motten, waut es daut bie die? Oba weet jie, daut Varsch rät von kjeent von de Dinja. Weet jie, waut et sajcht? Hee sajcht soo dit: Oba jie motten volkomen sennen, jrod soo aus jun Voda em Himmel volkomen es. Nu, ekj wudd jleichen, wan jie Haunt opphoowen, wäa von junt dit jemoakt haft. Irjentwäa? Du best soo volkomen aus Gott? Du nemst daut eene Stoop too wiet. Wie sent noch nich bat doa. Oba wan wie sellen soo volkomen sennen aus Gott volkomen es, un dan kjikj wie no ons Läwen un de Dinja, waut ekj well doonen, dee doo ekj nich, dee waut ekj nich well, dee doo ekj un soo wieda. Like, wäa von ons kjemt even dicht bie von soo volkomen sennen aus Gott volkomen es? Nu, some Schreftutlaja sajen, okay, daut meent nich krakjt, daut wie sellen en aule Dinja soo volkomen sennen aus Gott es. Oba Jesus, un daut waut Jesus hia, dit Poat von de Bergprädicht, un soo rom de Bergprädicht, like waut Jesus doa rät un dee Dinja. Oba weet jie, wie moaken daut doa nich mol lang nich. Because groots dit Varsch, dit Poat von wua Jesus sajcht, du saust diene Fiend goot sennen, un wan dee die waut fuatnämen, dan saust du noch waut toojäwen, aul soone Dinja staut. Like, wie komen doa nich mol no. Lang nich. Wan die eena fa daut Ua knault, dan saust du de aundre Back hanräkjen. Jana haud uk, oba dan haud hee dän soo väl een Hug jejäft, daut hee gaunz blau jeworden em Jesecht. Un weet jie, wie finjen onse Wäaj von trigjtolen. Ekj hab derch dise Bootschoft, like, räd ekj eemol von ons Wajch hia, nich? Un daut wie haben de Jeläajenheit, jieda Dach Jnod to wiesen. Wan Menschen en onse Läden nenn wellen, wan daut doa too un soone Dinja staut. Un dee sent ons verbie jejoacht, bang, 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 like, mie foat je verbie jejoacht, ekj well en dee Läden. Waut es miene Natua to doonen? Krakjt soo aus diene. Weens soo dicht bie dän aundren foaren, daut hee doa never nenn kaun. Like, daut es wäa wie sent, nich? Un soo, jie sellen volkomen sennen, soo aus jun Voda em Himmel volkomen es. Un dit es ons Kaumf. Wie moaken dit lang nich. Niemols. I mean, excuse me, wie komen nich mol dicht bie un soo volkomen sennen, aus Gott volkomen es. Un dan hab wie een Kaumf. Un wan wie nich daut gaunze Bilt vestonen, un dit es eene Uasoak, wuarom some Menschen, I mean, dit es ieeschtenfauls, dit es een aundret Thema, oba daut es fa de Juden, Jesus rät to de Juden un äa Jesaz un soone Dinja. Daut es een aundret Thema, oba daut gaunze Prinzip von daut wie sellen volkomen sennen ver Gott, ooda Gott well eene Jerajchtichkjeit, waut ver am jelich es, un du hast dee goanich, un du kaust dee nich mol kjrieen, un du best aul soon feina Mensch jewast, un opp eemol dan sent wie mootloos. Doa sent dree Dinja, woo wie met dit haundlen. Een Dinkj es, daut wie fangen dolla aun to schaufen. Un weet jie, dan woa wie mol noch mea Goodet doonen. Ekj woa mie mol noch en mea Dinja loten nenwälen, ooda ekj woa mol fa noch mea Dinja oppsennen doa bie Lebenswasser. Un soo, dan woa ekj veleicht mol een Prädja woaren. Un wan ekj een Livestream sie, un mie woaren see kjanen von gaunz, von Paraguay bat nuadlich Kanada. Un soo, dan woa, like, for sure, daut woat doch een Unjascheet moaken, nich? Woat et nich? Ooda ekj woa mol aunfangen, veleicht mol väl dolla miene Nobasch halpen, ooda oame Menschen halpen, ooda whatever daut es, oba ekj woa mol noch dolla schaufen, mol noch mea Dinja doonen. Un dan doo wie noch mea un han weinja Tiet fa de Famielje un weinja Tiet fa aule aundre Dinja, un wie sent gaunz ladich jebläwen. Daut es een Wajch, woo wie met dit haundlen. De näakjste Wajch es, un dit es veleicht dolla, henjt ons een bät dolla aun, daut es, daut wie woaren jlikjjeltich. Wie denkjen soo, ha, kaun ekj anyway nich, wuarom vesieekj ekj noch? Ekj woa anyway niemols volkomen sennen, ekj woa daut never moaken. I mean, jana, dee es veleicht volkomen aus ekj, ooda dee, I mean, dee Mensch, dee haft nich soone Wut aus ekj, un däm beesat daut nich soo, wan see am opp dän Wajch väafoaren aus mie, ooda whatever daut es. Un soo sent aulahaunt Dinja, like, ekj woa bloos, like, ekj woa noch no Kjoakj foaren aun Sindach, wan ekj nich groots no Colimas well, ooda soone Dinja, oba ekj woa nich mea, like, who cares? Un Dusende, Dusende von ons mennonitische Volkj haft dis Wajch jenomen. Un wie sent jlikjjeltich jeworden, wie vesieekjen nich mol really mea, wäajen ekj kaun daut anyway nich. Ekj woa anyway niemols volkomen, ekj woa never soo huach komen aus du best. Who cares? De dredde Wajch, woo wie met dit haundlen, daut es, daut wie erkjanen daut, daut wie kjennen daut nich. Wie jäwen ons Jesus han, daut es een bät soo: Gott, wan du noch waut fa mie hast. Un soo, wie jäwen ons bloos gaunz aun Jesus siene Henj, wie sajen: Weetst, Jesus, ekj kaun daut nich, oba du hast Jnod fa mie, ekj jleew aun die, du sajchst, du jefst mie diene Jerajchtichkjeit. Un soo, ekj velot mie bloos gaunz opp die. Un daut es, woo wie wellen sennen, oba wie motten toostonen, wie sent välmol goanich. Un soo, wan wie hia läwen en dit Läwen, dan ha wie dise dree Options. Ekj kaun hia sea schaufen un väl Goodet doonen un secha moaken, daut ekj weens äwa de gaunze Welt bekaunt es, woo väl Goodet ekj doo. Veleicht woat et dan tooräakjent, ooda ekj denkj bloos soo: Who cares? Ekj hab mol vetalt von dis Maun, nich, waut dän Bumper Sticker haud: Ask me if I care. Like, froag mie mol, aus ekj waut drom jäw. Veleicht, jo, ekj hab mol vetalt, oba wie wonden mol en Texas, daut daut nich to wäm sajen. Oba wie wonden mol en Texas un dan deed wie dän Dak fixen un dee Maun, waut daut doa een, dee haud eene Koa doa aun dän Bumper Sticker, doa säd et: Ask me if I care. Un ekj hab noch niemols een Mensch jeseenen, wua daut soo biepaust bie dän Mensch, krakjt. Soo aus dee jinkj, soo aus dee vetald, soo aus dee eet, aules. Ask me if I care. Un soo wia daut met dän. Un soo, wie kjennen dee Route nämen, ooda wie kjennen bloos eefach sajen: Weetst du waut, Gott, ekj woa daut niemols moaken hia, oba diene Jnod, dee rieekjt fa mie too, du jefst mie diene Jerajchtichkjeit, un ekj jäw mie die han. Ekj hab bloos eefach Fräd met die. Wie han Fru en onse Kjoakj, Marlene Rempel, see jeef mie Frieheit, dit to sajen. See haft een Buak jeschräwen, daut nant sikj De Kjrich en mie. Läst daut well mol, daut es een plautdietschet Buak, un veleicht saj jie, jie kjennen nich Plautdietsch läsen, oba jie kjennen daut räden, kjikj uk. Un soo läst well mol daut Buak, wäajen see schrift krakjt von dis Kaumf, waut wie en ons han. See sajen ons, daut en daut Oole Bunt, doa sent 613 Jeboten. Nu, daut es emma een bät, woo daut utlajen es, ooda wäa daut utlajcht, oba wie wellen mol sajen, daut Gott jeef Israel 613 Jeboten. Nu, see deeden je doa aulahaunt bie, fa dän Sabat auleen hauden see äwa 600 Jeboten. Oba dit sent de Original Jeboten, kjenn wie sajen, soo 613. Dise 613 Jeboten, ekj denkj eemol aun Petrus, wan ekj dit saj. Petrus, hee, en Aposteljeschicht 15, doa jeit et om, aus de Heiden uk woaren met enjetalt woaren, ooda nich, ooda waut woaren see met de Heiden doonen. Un dan sajcht Petrus to de Vesaumlunk doa, de Broodaschauft, waut see han, hee sajcht daut: Well wie nich de Juden äa Läwen schwoa moaken met an een Joch oppläajen, waut nich wie noch onse Väda haben kunt droagen. Dan denkj ekj aun dit. Un weet jie, Gott jeef an dise Jeboten, oba see kunnen nich droagen, daut wia onmäajlich, un ekj jleew, wia Gott sien Punkt. Hee wull han, see sullen mol erkjanen, daut ons fält daut aun een Gott. Un soo, Jesus, aus hee opp dise Ieed wia, hee brinjt daut rauf no twee Jeboten. Soo von 613 no twee Jeboten. Wow. I mean, wie doonen daut väl bäta nu, doo wie nich? Twee Jebooten, I mean, wäa kaun nich twee Jebooten checken un sajen, dit kom ekj no, dit kom ekj no. Nu sie ekj een feina Mensch, Gott well mie aunnämen. Hee sajcht, daut es daut meiste, waut es daut jratste Jeboot em Jesaz? Soo, een Dach, I don't know, mie lachat daut eenjemol met Jesus un de Farisäa un Saduzäa un soo wieda, dee gruppen sikj toop. Un daut es nu vondoag, nu woa wie mol Jesus enne Akj nenjoagen. Un soo eemol kjeemen de Farisäa, eemol de Saduzäa, un dan wieren de Farisäa, un wieren de Saduzäa un de Schreftjelieede. Un nu woa wie mol Jesus enne Akj nenjoagen. Daut es daut gaunze Ziel. See woaren am mol, opp Enjelsch sajcht, they'll discredit him, ooda see woaren am mol wiesen, daut et es nuscht met am. Soo eena kjemt un frajcht dise Froag: Waut es daut jratste Jeboot em Jesaz? Un dan sajcht Jesus dit, hee säd to am: Du saust dän Harn, dien Gott, met dien gaunzet Hoat leewen un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Na, wada, wudd jie mol Haunt opphäwen, wan jie dit emma nokomen? Ooda woo weetst, even, aus du Gott dan nu uk hast met aules jeleeft, waut du hast un waut du best? Soo, hee sajcht dus dit: Dit es daut jratste un ieeschte Jeboot. Un daut tweede Jeboot es met dit jlikj: Du saust dien Noba jrod soo leewen aus die selfst. Un dan sajcht hee, opp dise beid Jebooten. Un daut es, waut ekj saj, Jesus neem de 613, pakt dee toop en twee Paka soo to sajen, un sajcht, en dise beid Jebooten henjt de gaunze Jesaz un uk de Profeeten. Kom jie daut nu? Like, wanea, veleicht vondoag ooda jistren wia soon Dach, waut Menschen von zemorjes aun, daut jinkj rajcht, un ekj haud zemorjes, laus ekj enne Bibel, un daut feeld sikj bloos soo, Gott wia met mie een Dach äwa, un ekj wia een Dach äwa frintlich, ekj wia soogoa frintlich to dee doa oppem Wajch, wua mie uk väafuaren, un soo aul, un ekj, un jistren, jo, jistren leewd ekj Gott bloos mau met mien gaunzet Hoat, met aules waut ekj haud, waut ekj sie, ekj jeef noch 10 Pesos to dee doa bie daut Licht, doa bie en Cuauhtémoc un soone Dinja, aulsoo ekj jistren, jo. Vondoag, I mean, von aus ekj ut dän Bad rutkroop, aul ver ekj ut dän Bad rutkroop, wia aules äwa Kopp. Un soo vondoag es aules toom Oajren. Un wan du noch mau bloos oajch no mie kjikjst, dan merkj mie daut aul. Un soo een Dach moak wie daut veleicht, ooda wie kjennen sajen, okay, vondoag hab ekj et jemoakt, vondoag, veleicht woat et vondoag derchgonen. Oba, ooda jistren deed et, oba vondoag deed et nich. Un soo to sajen daut ekj kom dise beid Jebooten no, un mien Noba, I mean, waut meent daut soogoa, mien Noba soo goot sennen aus mie selfst, ooda mien Näakjsten? Un soo meent daut, daut wan ekj mie een nieen Truck kjeep, dan kjeep ekj dän uk een nieen Truck. Ekj hab uk Nobasch. Ekj wunda, waut dee denkjen äwa daut. I mean, wie denkjen veleicht nich soo wiet aus daut, oba, like, de Noba fält waut, ooda dee, like, woo wiet dee räakjen kaun. Un jieda eena von ons mott toostonen, daut wie komen, oba sea lang nich no. Lang nich. Un soo Jesus haft ons hia raufjebrocht no twee Jebooten, soo to sajen, wie komen doa nich mol no. Un dan mau eemol denkjen wie soo, my goodness, woo woat et jemols woaren? Soo von de 613 twee Jebooten, see kjeemen dit nich no, wie komen dit nich no. Woo saul et jemols woaren? Un soo wie läwen hia, mien Noba kaun ekj nich goot lieden, dän siene Kauten sent uk aul bie ons, un de Hunj, Mensch, de Hunj. Froag mie nich no de Hunj. Un soo, I mean, aulahaunt Dinja, nich? Oba Jesus vetalt de Jeschicht von, en Lukas, jleew ekj, es et, wua de selwje Fru oppkjemt, dan vetalt Jesus de Jeschicht von dän gooden Samarita. Un weet jie, wie läsen daut, wie denkjen nich äwa väl, oba de Juden, dee hungen daut Mul op. De Juden kunnen soo nich mol odmen, aus Jesus säd, daut et wia een Samarita. De griese Samarita, de onreine Samarita, I mean, de Samarita, dee fält really aula to vekjeepen aun Asera. I mean, de Samarita, dee holp een Jud, waut unja de Reiba jefollen wia, wia haulf doot jeschlonen. I mean, Samarita, I mean, Jesus weet nich, wäa de Samarita sent. Un soo kaun mien Noba uk mien Fient sennen. Un ekj saul dän uk leewen. Daut es really waut Jesus hia sajcht, ver hee sajcht, siet volkomen, soo aus jun Voda volkomen es. Oba wie komen nuscht von daut no. Na, wie vesieekjen ons gaunz bastet. Un soo en Johanes 13 sajcht Jesus, ekj jäw junt een nieet Jeboot. Nu brinjt hee daut aul rauf no een Jeboot, soo wie kjennen de twee nich hoolen. Veleicht daut eene. like, een nieet Jeboot. Hee sajcht, jie sellen junt unjarenaunda leewen. Woo sea? Krakjt soo aus ekj junt jeleeft hab, soo sell jie junt unjarenaunda leewen. Nu weet jie, dit unjarenaunda, ekj wudd junt toroden, wan jie mol wellen een Bibelstudium doonen, dan doot mol aul dee unjarenaunda Varschen sieekjen em Nieen Testament. Dreemol weens sajcht et, jie sellen junt unjarenaunda bejreessen met een Kuss. Daut meent bloos fa Maun, Fru. Nu, ekj meen, daut wia en äare Kultua. Wie haben een bät en onse Kultua, nich? En de spaunische Kultua un soone Dinja. Oba anyway, jie sellen junt unjarenaunda soo leewen, aus ekj junt jeleeft hab. Wan jie junt unjarenaunda leewen, waut dan? Wan jie junt unjarenaunda leewen, dan woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Wudd et nich bäta to seenen gonen, wan wie veleicht utalich wudden rutstäakjen ut de Jesellschoft? Dan wudd et doch to seenen gonen, daut wie leewden ons. Ooda wan wie veleicht wudden, wan de gaunze Welt met Koaren foat, jo, foat un soo wieda, oba wie wudden Pieedsboagen foaren, dan wudd et doch rutstäakjen, wudd et nich? Ooda weet jie, wan wie wudden, wan de gaunze Welt bekaunt wia, daut ekj sie een Prädja un daut ekj doo Livestreaming, daut ekj sie bekaunt von Paraguay bat Kanada, un soo, dan wudd et doch to seenen sennen, daut ekj een Jinja sie, wudd et nich? Hee sajcht, wan jie junt unjarenaunda leewen, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Jesus, hee bät en Johanes 17 un hee sajcht, wan hee bät to dän Voda un hee sajcht, halp dise, hee wist aul, waut et wia met de Jinja, nich? Dee wullen emma daut jratste sennen. Oba wan dee sikj woaren goot sennen, wan dee sikj woaren leewen, dan woat de Welt jleewen, daut du mie jeschekjt hast. Wow. Vondoag dän Dach jleeft de gaunz mieeschte Menschen en de Welt nich, daut Jesus Gott es. Kunn et sennen, daut et noch een bät met onse Zankarie to doonen haft? Oba weet jie, wie sellen ons leewen, unjarenaunda. Dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda soo leewen, aus ekj junt leew, säd Jesus dän latsten Owent, ea hee nom Kjriez jinkj, met siene Jinja aum Desch, dan sajcht hee dit. Un soo wie von Kjriez bat de Eewichkjeit. Hia sell wie soo leewen, Gott leewen met aules, waut ekj sie un waut ekj hab, mien Noba leewen soo aus mie selfst. Ekj saul die soo leewen aus Jesus leewen. Daut wia, daut Jesus leewen. Weet jie, woo hee leewen deed? Hee deed hia leewen. Hee jinkj nom Kjriez fa Menschen, waut am em Jesecht spieejen un de Boat utreeten un am meist dootschluagen, aus see Jesus aum Kjriez nonnäajden, dan sajcht de Voda: "Vejeff dee, dee weeten nich mea, waut see doonen." Ekj meen, Jesus deed hia, deed hee Leew bewiesen. Jesus sajcht soogoa, daut de jratste Leew es, wan ekj mien Läwen jäw fa dän Näakjsten. Nu, wie kjennen veleicht sajen, okay, daut meent nich, daut ekj onbedinjt stoaw fa die, oba daut ekj wellich sie, de tweede Miel fa die to gonen. Like, leeft junt unjarenaunda, soo aus ekj junt jeleeft hab. Un ekj leewd junt, aus jie miene Fiend wieren. Ekj leewd junt, aus jie noch nuscht von mie wullen. Ekj leewd junt, aus jie mie em Jesecht kjwielden. Daut es, waut ekj junt leewen deed. Un weet jie, waut säd hee? Ekj jinkj aul diene Schult betolen. Soo sea saul ekj nu leewen? Like, waut säd hee, es daut? Un soo, ekj läw hia wada. Un ekj moak daut lang nich. Soo, waut doo wie dan? Soo, ekj well junt noch schwind een poa Varsch wiesen. Ekj meen, doa sent väle Varsch aus dit, oba wie denkjen aun ons Läwen nom Kjriez. Like, wie leewen ons unjarenaunda. Hee sajcht dit: "Oba Gott es soo rikj aun Jnod. Un hee es ons soo goot." Soo, Gott es rikj aun Jnod. Daut hab wie aul von jerät, derch dise fief Sindach, emma wada, Gott es rikj aun Jnod. Daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht, wan wie uk doot en onse Sind wieren, derch Jnod woa wie seelich. Un soo dit Efeesa es mien Lieblingsbuak en de Bibel, wan hee rät soo sea kloa von wäa wie sent en Christus, woo onse Sind vejäft sent un soone Dinja. Hee sajcht, Gott haft ons met Christus Jesus toop oppjewakjt un met am toop een Plauz em Himmel jejäft. Okay, waut sajcht hee? Jo, met Christus oppjewakjt un met am toop een Plauz em Himmel jejäft. Hast du mol jedocht, waut daut meent? Du aus onvollkomna Mensch. Du jleefst aun Jesus, du best wadajebuaren, du hast Jesus aunjenomen. Gott, weetst, waut Gott siene Jnod fa die deit? Jesus sett biem Voda aun de rajchte Sied, kjenn wie sajen. Jesus es heilich, heilich, heilich. Un nu lieet de Schreft, daut en Christus haft Gott die hia doljesat met Jesus toop. Daut es diene Stellunk en Christus. Du läfst noch hia, un hia es dit es Trubbel, un eenjemol moakst du et, eenjemol nich, eenjemol hast du Dinja jedonen, waut doa nich goot wieren. Un soo aus ekj oppwoss, eent von miene Twiewels em Läwen kjeem nenn, wäajen wie worden bät soo jelieet, daut wan wie ons hia wudden vesindjen, dan sie ekj wada hia, dan mott ekj wada wadajebuaren. Like, wanea sie ekj hia, wanea hia, un wan Jesus woat trigjkomen, dan sie ekj groot hia, dan sie ekj veloaren. Un ekj wist never, wanea Jesus woat trigjkomen. Un soo, wan wie en Christus sent, dan sajcht de Schreft, Gott haft die hia met Jesus toop doljesat. I mean, doo mol em Spieejel gonen nenkjikjen un dan denkj mol aun daut. Un ekj well die nich Moot moaken, toom en june Onvollkomenheit bloos wieda läwen. De Bibel, Gott haft ons sien Heilja Jeist jejäft, om ons halpen. Un hee woat dan een bät wieda von räden noch von daut. Oba weet jie, wan wie daut mol eemol foten kunnen, daut en Christus, vom Kjriez bat de Eewichkjeit, du best aul hia doljesat un dien Gloowen aun dän Harn Jesus Christus jeft die ne Jerajchtichkjeit, waut hia jelich es, un en diene Onvollkomenheit woat Gott siene Jnod die häabrinjen. Un wan ekj ha oajch jedonen, dan kaun ekj Buße doonen, ekj kaun gonen sajen, weetst, daut deit mie leet, wan ekj de Fru ha utjeschräajen, ooda de Kjinja, ooda wie motten eenjemol Dinja äwareen moaken, oba daut moakt die nich fuaz nich een Christ. Un soo, daut es soo wichtich, daut wie daut vestonen. Hee sajcht wieda, daut hee en de tookjinftje Tieden ons met Christus Jesus bewiesen kunn, woo vetraflich rikj hee aun Jnod es. Un weet jie, wan wie en de Tookunft woaren doa sennen met ons Kjarpa un ons niea Kjarpa un soo wieda, dan wunda ekj eenjemol, woo wie dan noch eemol seenen kjennen, aul dise Onvollkomenheit, woo wie nu läwen, un de Dinja, waut ons hia kjamfen, un de Dinja, waut wie nich gaunz moaken, un soo wieda. Un eemol woat Gott ons noch eemol een Blaut wiesen, sajen: Kjikj mol, dit es wua miene Jnod aulawäajen han rieekjt. Hee haft dee, dee jeheilicht woaren. Nu, weet jie, dit Wuat jeheilicht woaren, opp Enjelsch sajcht et, those that are being sanctified, daut es een Prozess. Daut es nu aun de Oabeit, dee waut jeheilicht woaren, waut haft hee met dee jedonen? Daut sajcht, daut hee haft dee derch een Opfa eewich vollkomen jemoakt. Wow. Un soo en miene Stellunk ver Gott sie ekj vollkomen. Daut es waut du, like, ieescht meenst. Oba en miene Stellunk sie ekj vollkomen, oba en mien Läwen sie ekj nich. Oba weet jie, daut es een bät, de Klock es oppjetrocken, doa haft mien, ekj sett doa aul biem Voda en Christus, un nu läw ekj, soo to sajen. Doa han nich om daut vedeenen, oba daut trakjt mie doa han. Un soo, ekj sie hia en Christus, un miene Sind vejäft, ekj sie doljesat en daut Himmel, em Himmel. Nu, ekj weet nich, aus wie met ons Menschenvestaunt jemols krakjt vestonen kjennen, woo daut aules schauft, oba de Schreft lieet sea kloa, daut en Christus sie ekj hia, un Gott siene Jnod halpt mie doa hankomen. Jie sent von Gott jewält un heilich un hee es junt goot. Aus soone lot junt nu von Gott beschenkjen, lot junt von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun. Weet jie, waut Jesus siene Eajenschoften sent? Dee sent soo aus dit: Sikj von Hoaten erboarmen, leew dien Noba soo aus die selfst. Von Hoaten erboarmen, frintlich, opp een Korridor, mank aul de Lachen, dan foa ekj die noch väa, du woascht frintlich kjikjen to mie. Robert Morris, hee vetalt eene Jeschicht von irjentwua een mol Joaren trigj, dan es doa uk een Traffic Jam, jleew ekj, wua en Fort Worth ooda waut, un dan, ekj weet nich, aus am doa wäa väafoat, oba hee foat am verbie un hee kjikjt am sea doll aun. Meist waut kjricht een Phone Call von Jan, sajcht hee: "Pastor, did I something wrong?" Like, daut ekj waut oajch prädja, daut wia eent von dee, weet jie, aus Prädja schwimt maun emma schmock sennen aum Wajch. Un soo, sikj von Hoaten erboarmen, siet frintlich sennen, deemootich, saunftmootich un jeduldich sennen. Some sajen, dit Wuat jeduldich saul nich en de Bibel sennen, wan kjeena von ons kjemt daut nu. Oba weet jie, daut sent Jesus siene Eajenschoften. Soo hee sajcht, trakjt junt dise aun un hee haft ons sien Heilja Jeist jejäft. Hee sajcht, lot junt von Gott beschenkjen met dise Dinja. De Heilja Jeist well die halpen, dise Dinja, daut dee aunfangen to wausen en dien Läwen. Vedroacht eena dän aundren. Vejäft junt unjarenaunda, Wan wäa ne Kloag jäajen dän aundren haft, soo aus de Har junt vejäft haft, soo mott jie vejäwen. Wow. Soo aus Gott die vejäft haft, woo haft Gott die vejäft? Ekj jleew, Vejäwunk es eent von onse jratste Kjamfe. Ekj meen, mien Frint vejäwen, daut es veleicht een Dinkj. Oba mien Fient, weetst du, waut daut schwoaste es to vejäwen? Ooda eent von de schwoaste Dinja? Waut see diene Famielje aundoonen. Ekj meen, mie kjennen see vekjielen, oba wan see miene Famielje stonen, dan sent wie eene gaunz aundre Stoop. Un daut es bie jieda een von junt soo. Ekj meen, wie kjennen onse Kjinja noch utschrieen, oba wan de Nobasch Kjinja stonen, dan sent wie haustich, soo doll. Dan wudden de Nobasch Kjinja em Steich loten, nich? Un soo, oba vejäft junt, wow, vejäft junt. Ekj meen, daut es een Thema, een langet, langet Thema fa sikj auleen. Un äwa aules siet leeftolich, nu sent wie trigj bie leeft junt, leeft Gott met aules, waut jie haben, waut jie sent, leeft junt unjarenaunda, soo aus ekj junt jeleeft hab. Siet leeftolich, soo daut aules to eene volkomne Eenichkjeit vebungen woat. Un soo, hia hab ekj noch een Krauns romjemolt, un dit nan ekj en Christus. Von wan wie nom Kjriez komen, wie kjrieen Jnod hia, un dan nu läw ekj hia bennen, oba ekj sie nich volkomen, oba Gott jeft mie Jnod, hee jeft mie siene Jerajchtichkjeit, un de Dach kjemt, wua ekj hia woa nich bloos, soo to sajen, en mien Jeist setten, oba uk kjarpalich. Oba weetst du, daut es rein, daut gaunze Dinkj es aula Jnod. Aula. Diene Erleesunk es Jnod, dien Läwen es Jnod, diene Veharlichunk es Jnod. Daut es aules Gott sien Jeschenkj fa die derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Amen. Soo, woa wie Gott danken, woa wie ut Dankboakjeit fa Jesus läwen. Un woa wie aulahaunt goode Dinja doonen. Bitte doot mie nich soo vestonen, jie sellen nu nich mea goode Dinja doonen. Daut woa wie doonen. Oba daut lat die välmol soo ladich. Un soo, wan wie bie eemol vestonen kjennen, soo aus mien Frint kaun. Un bie eemol kaun hee vestonen, daut Jesus haft am actually aunjenomen. I mean, hee es en Christus. Un eenjemol moakt hee een Fäla, oba dan kaun hee trigjgonen un sajen, daut deit mie leet, oba weetst, du hast aul Vejäwunk, du wia aul Vejäwunk ver daut deed. Un dan kaun hee wada wieda gonen. Mien Wunsch un Jebäd es, daut wie wudden aula vestonen, wäa wie sent en Christus, un dan doabennen läwen. Kjenn jie junt väastalen, waut fa een Unjascheet wie en onse Welt wudden moaken? Un soo en Christus es Jnod. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Paulus schrift em Reemabreef soone Dinja aus daut, wan ekj de baste Gowen hab un daut baste räden kaun un en Tungen räden kaun un ekj jäw aul mien Jelt no Oame un ekj lot mie soogoa vebrennen fa de Oame, ooda fa waut emma, like, ekj jäw aules, wan ekj nich Leew hab, dan es daut bloos een Jelud. Un ekj well han, daut wie ons gaunzet Läwen hanjäwen fa Jesus, oba woa wie daut met Leew doonen. Soo leewen aus Jesus ons jeleeft haft. Daut Prayer Team es hia ver, wan die Jebäd fält fa something, oba ekj wudd jlikj met junt bäden ver jie gonen, ons himlischa Voda. Välmol dankscheen fa diene Jnod. Dankscheen fa diene Jnod en Erleesunk, en ons Läwen, en dän Kaumf, waut wie hia han. Du sajchst, daut doa es een Kaumf tweschen dän Jeist un ons Fleesch, un wie weeten aula, waut de Kaumf es. Un doabennen es diene Jnod. Diene Jnod es uk, wan wie woaren hia veloten. Un Herr, ekj dank die fa daut du ons jeleeft hast. Nu halp ons derch dienen Jeist, daut wie ons soo woaren leewen, aus du ons jeleeft hast. Wie bäden en dienen Nomen. Amen. Välmol dankscheen fa komen. Mucht Gott junt säajnen. Hat eene goode Wäakj. Wäa sie ekj, daut de Gott es, dee sikj besorcht om mie? Wia veloaren, doch hee neem mie aun, hee haft Leew fa mie. Hee haft Leew fa mie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie.